Asicun hmasabik ah caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kuat hnih Timote a ngan pali kha rak kau ṭhan ding kan sawm hna. Kuat hnih Timote a ngan pali. Baibal ca a kenmi kan um ahcun kuat hnih Timote a ngan pali. Zahan zan zong kha Titus Titus te ka van chim sa tu ka van chim deng te ka van sum manh. A ruang cu siamang nih khan tutan kan atu thla te ti ma kan kan tlangtar hi grow in Christ timi kha si te ma cu sau nawn te ka vun ti me Titus chung Titus a ngan pahnih chung i Pathian vel nih zeitindah khamnak a rak kan put le cun kan nun a kan sersiam ding a si kha grow in Christ timi kha chim kha ka siaherh ngai nate khan ka tim lengmang ko natein tutan hi mah hi pet grow in Christ ko nate khan phun dang deuh tu khan vun chim kha ka vun duh i zahan zan kan zoh bangmi kha tuchun ah hin kau deuh in vun zoh ṭhan na usih ti kha vun sawm kan duhmi na si. A rian caah santlaimi ti kha tuchun ah kan i ruah hna le cu hlan ah khan lunglawmhnak tawite vun chim ka vun duh ṭhan. Mah hlan ah hi ka zawn ah atu i ka hrukmi necktie hi siamang ka hlanmi a si. Hi ka philh i siamang nih a vun ka hlan. Ka vun chimnak a ruang cu a liamcia zei kum dak si ka rak thei lo mah khan khat lei nan i pumh lio ah khan hi ka lei hin kan rak tlawng kan rak tlawn zong kha ka ruat lengmang si ca kan rak ka rak tlawn ka ti ka thei ti lo. Mah lio ah khan siapa ṭuan rak um lio ka si mino hruaitu rak si rua ka ti. Cu tuzan phung rak kan chim ko mino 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 pumh si a caan rak hmang ko rak ka ti. Khi ka duhter lo zong ka si lo. Ka rak duh hrimhrim lo, ka rak tim lo tuk i Bible kan rak kai ka hrawng hrang rak si tiah khan chim kha ka rak duh bak lo ma cu zei si anih zong cu a rak ka nek lengmang ve a rak ka ṭhek rak chim ko a ka ti lengmang e zei si hnga ka ti hi ka zawn ah hin ka senior zong theih ri ko mi te zumnak ka ngei ma cu ka rak kai i angki zong ka rak ken lo ti ah khan kawi peng peng oi kha nan theih ko la angki ka rak hlan e ngan tak ka kua no bi ka rak hruk e ma ka rak kai e a ma pulpit cung ka rak kai tiang ah khan zei kong ka rak chim hnga ti man kha ka rak thei lo e natein Pathian nih lam ka rak hruai ma kha zei ka chim kha cu an cin kan ti lo ka chim mi ka theih ko na ten ka chim ti lo sanatein mah lio zong ah khan thil hlan in ka rak kai tu zong he thil hlan ka kai ṭhan e ka tuan bia he aa dawh lo ngai hi ta ka ti thil phu ka ṭhuan pei ka he ka phozar ko he ka ti e ka tutan ah BB PCBC mino hna BBC na sin kan vun an tlawn tik hna hin tu tiang man thil tampi kan cawnmi a um nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh i atu bantuk mino ṭha ṭha nan ngeih nak a ruang zong hi nu le pa nanmah thawngin a si. Nu le pa Pathian sin i nan khuk nan bil ca le nan i zuamnak theipar a si ko. Tutan ahcun nan fale cawlcanghnak hi nan nu le pa nih hin nanmah pumpak nih nan tep lai lo na tein a lengmi nih tam tuk in kan teh cang tu hi kan i lawm taktak ka si. An kan zohkhenh ning, an kan tawlrel ning vialte hi chim ah hin phungchim loin hin nazi pakhat chung chim awk tlak lawng te si i kan mino hna zong hi an ther pah, an i lawm pah khi zei ka ti la chim umtu kan thiam lo ka ti lo ma zeitin khin kan um ding kan chung hna khi zeitin dik um dik um khin khua kan ruah mi khi a ruang cu nan vun kan don tuk ah khan le kan ciong Chikhat le nan vun kan komh tuk ah khan le kan i nuam tuk hoi ti bantuk hin kan um i umtu zia zong kan thiam lo. Nan kan dawtnak a ngan tuk ko kan i hlawh leng pi ka si i Pathian tu nih nan kan zohkhenhnak vialte a hram in dongh tiang kan rat hlan in nan i timhtuahnak vialte le kan ca i retheih nan innak vialte kan rat taktak tikah meeting nan rak tuah bantuk zong ka si lai lo tampi kan in thlenpi mi hna zong um lai mah nih cun nan i ceihkhan ning bantuk in a kal lomi zong kha tampi lai kha vialte zong kha theihthiamnak le toidornak te nan kan zohmi cungah lunglawmhnak kan ngei ti kha vun chim ta ka vun duh. E atu hin zanlei cun kan vun kir lai tikah hin nannih zong nan tha dam lai. E tlawmpal te kan cung i nan i lawmh lonak tete zong kha vun i chim pah te ko cu vun i ruah pah te ko cun aw annih kha annih mino kha ti khan an um i kannih kan si lo hau ti zong kha kan tlamtlin lonak zong kha nan thazaang ah run hmang te ko ti kha vun chim ka vun duh. Cun Khrihfabu pi zong nan cungah kan i lawm hringhran zeicahtiah hika zawn ah nan. nan church pastor te zong kan nih kan nih cu a cawng liomi kan si tikah hin cawnnak ah rak kan thlah piak ko hna u tiah kan ti tik hna. Naite zong naite koko a khan siamang zong hin nan rak thlah i a kan cawnpiakmi zong a ṭha tuk i kan pa le kan kan Khrihfabu chairman lamang nih cun ah hi bantuk hi pei cawn lengmang ding si cu tiah ti i kan i vanchiatnak cu Sunday a kan hmanpi kho lo. Nikhat ni in a kan thawk in nili ni a kan kir tak ṭhan i a aw nge zong an cim hrim hrim lo. Cun a kan cawnpiakmi zong kha Sunday school lei he pehtlai in khan si i natin nu le pa vialte kha kan o dih hna i nu le pa zong tampi hlawknak an ngei, cun siasiam te zong hlawknak tampi an ngei i a kan cawnpiakmi zong kha tu kha apply kan vun tuah colhmi zong a vun um ngai i kan vun hmailei ah kan vun tuah khawh rih lomi zong kha kanmah le kan khap nih khan a vun phak lomi tete zong kha um i nan nan rak thlahmi cungah lunglawmhnak kan ngei. Nan rak thlahmi hi kan caah laksa hrimhrim lo ti kha ka vun langhter duhmi ka si. Cu lawng si loin a liamcia kum hnih kum thum lio zong ah khan Sia Thawng zong kha kan Khrihfabu kan rak sawm. Amah zong ah cun a rak kan cawnpiak i kan pa le cheukhat kha cu an rak chawl pah an rak ti pah na te khan an hin ni ahcun theipar tampi a vun lang ṭhan i naihniam tein nan pastor the tawng hin nan kong nan nan min siseh nan kong zong hi tampi kan rak theih i nan cawlcangh nang zong tampi kan rak theih tikah hin nu le pa vialte hna hi ka zong Khrihfabu i nan lungput kan in upat hna ti kha lunglawmhnak a vun chim kan vun duh. Cun hika zawn inn nan vun sak kong zong kha nan pastor te he kan i ruah lengmang. Nanmah um lo zong ah hin khi nan pastor te si lomi mi midang zong kha kan i ruah lengmang. Nan inn sak kong nan i ngaihchihmi um hnga maw ti hna kha kan ruat pah ve. Cun nan i palh sualmi um hnga maw ti kha kan ruat pah ve. Kan nih zei ka ti lai, mi cheu nih cun ani zong an i ngaihchih ve ko he ti bantuk e vun chim awk zong khi a um pah ve. E natin khat lei ah nan hi inn nan sak khawhmi te hna hi Pathian a ṭhat ning khuaruahhar a si ti khi ka vun hmuh khawh. Tu kan nau le pawl chan ah hin hi bantuk inn te hna sa hna sehla i tim hna sehla an sa kho te hnga ma ka ti. Laimi kan nu le kan pa zei ka ti la khat lei ah thawngṭha chimtu nih an in phomh pah lengmang ko hna na te khan nu le pa upat nan si tuknak cu Laimi cu Malaysia kan kal zong ah hin zei tlawmpal te lakha kan hmuh zong ah khin kan hmuhmi zeimawzat te si zong ah biakinn dirh lo cu kan siarem bak lo. Cucu Laimi kan nu le kan pa nihin ni tiang nan lungput hi si zungzal. Fangkua fanghra tein Indiana nak khi an rak tuan ne kan nu le kan pa vialte khi biakinn khi zeizat khi an sak cang. An lakha khi fanghra fangkua te an rak thok lio te biakinn khi zeizat khi an rak sak. Ni kan kan nau le pawl he si an kai college an kai e an lakka he 30 40 sina tein biakinn saknak a thawh cio hna si ti hin kan nu le pa an in tluk hna lo nak kha vun langhter ka vun duhmi si. Kan nu le kan pa nan lungthin ah hin biakinn dirh lo hin nan siarem bak lo. Malaysia zong ah ka theih tawnmi cu ramlak ah khin an va um hna cu ramlak ah cun khi muka te an ci i biakinn an sa biakinn te kha an dirh ti kha ka theih pah tawn. Mah cio zong hi ka lak ah ummi zong nan um kho men. Hi lungput hi nihin ni ahcun zei bantuk kanmah le kan khap tein biakinn dirh lo kan siaram bak lomi pinah nihin ni nanmah nan Khrihfabu kan in zoh tik hna ah hi tluk biakinn ṭha nan kan sakpiak khawhmi kan hmuh tikah hin nu le pa vialte Khrih ca i nan i peknak hi Pathian tu nih in cinken piak hna seh law hmailei ah hi thluachuah hi chan tampi tiang hmun hram ko seh ti kha hun chim ka duh i kei hna 10 million pulpit cung vun kai hi cu ah tu tiang hi ka vun ther rih lomi hi ka khuaruahhar ther tuk awk ka si ka ti. 10 million pulpit cung vun kai cu a sunglawi taktak si. Hihi a tangka in cun a tam ko lai natein Pathian nih a tuah khawh lomi um lo ti kan langhternak tu ka si ko seh ti tu kha hun chim ka duh. Kannih cu 10 million bak kan sa ti kan i porhlawt sual tu ahcun tlawmpal lo ah a rau lai lo. Zeiti paoh in hi inn hi cu a rawk khomi ka si. Nate Pathian sunparnak ca si ko seh ti kan lu kan ruah kha tu ah khan cun kan lungthin zong a dam lai. Hi inn le lo cu rawk hmanh seh law kan lungthin hi a ṭhawng zungzal lai, kan zumhnak he kan teinak si ko ti kha nu le pa sin zong ah vun chim ta ka vun duh i tutan ah hin tunai mino sin i kan in pekmi hna zong kha nan ngeih ciami si ko lai, nan ngeih bal lomi si lo laksawng pek awk kan thei ve ti lo tu hi zeitin le kan ruah tikah hin nan ngeih lomi khi zeidah si hnga kan ti i kan mitthlam a cuang kho bak lo. Natin nan ngeih ciami si ko lai natein a rawh sual ahcun hman ṭhan te awkah kan ti va kan in pekmi nak ah a man fak ngai maw? Ṭha tein nan rak kan kilven piak lai. Cun tutan zong ah hin bonus a te bonus ah hi Bible ca te hi vun pek chih kan vun i duh hna i hi Bible ca hi 1839 1838 lio ah khan an rak chuahmi Bible ca hlun ngaingai si. A fawi kan vun chim ahcun Abraham Lincoln kan theih dih tio. Abraham Lincoln chan lio i an rak chuahmi 1839 ahcun Abraham Lincoln cu zeikatil Atlanta ka hrawng politic a vun luh ka hrawng hrang ka si i mah lio i an rak chuahmi an rak nammi cauk a si. A phaw zong he mah lio chan ta ka si. A hlun ngai ngaimi a si i hi Bible ca te hi kan senior nih na ka cohlan piak nak lai zaangfah kan nawl. A man fak ngai ve. A man fak ngai ve. A man fah nak nakin khan a kum kha a cang deuh. E 1813 1838 ma si 39 ma ka si e hi nu kum thong hnih le kum 38 ahcun te kum 200 a tling lai. Kum 200 tlinnak anniversary rak tuah te. Hi cahlun ngaingai si e a ngan deuhmi pi a um na te khan kha a ngan deuhmi kha vun phorh ah khan ka siang ṭhan lo. Ka cawk le me cu a ke man ka cawk ṭhan lo ka te. Ka siang ṭhan lo, a fa lomi ka cawk piak hna. Kan Khrihfabu nan kan tlawn ahcun kan Khrihfabu upa ka chim hna an duh lo si ke man ka cawk le ma kha nan zoh te le a ngan ngaimi si a sunglawi taktak. Mah kha bantuk dawr kha pakhat pahnih te kan khua khan an um e. Pathian bia minung tampi nih hrawh an i zuam ko na tein an rak hrawh khawh lomi bia a si i kum 200 tiang zong a hmun rih. Nan nih zong nih kum za tiang rak na run hmunter khawh rih hnga rothil a si. A man nak in khan Pathian bia a si ca khan rothil bantuk ah kan in phorhmi nak a si. Sisehlaw Pathian bia lei ah kan vun kal hna lai i tu kan vun chimmi vialte mah hlan ah vun chim ka vun philhmi pakhat pahnih te vun chim ta rih ko ning law hika zon kan mino pawl zong na vun hmu hna i annih cu muifang ti muisam tiin cun soiawk an um bak lo. Mah min hmuh lo te maw kan mino pawl hrim he ralrin zong ka pek cia hna. An in zoh hna le i tlawmpal te kha an in chawnh duh pah hna lai i mah khan nan i ralring thiam te la ti kha ka chim cia hna i amah zong kha ralring te an um rua ka te. Ka te tu chawnh an tong maw tong lo cu ka thei lo. E kan muisam ti pumrua zong in an i dawh an za cun an no lio te si fawn. E Pathian lei ah kar hlan lio te si. Na ten tu tiang ah hin zei ka ti lai, mi cheu cu kha biachia hmang hlah, pamnak bia hmang hlah ti ti hrawng he kan i chimh lio khi si rih. Kan ṭhan cuahmah lio a si tikah hin nulepa zong hika zong kan in tlawn tik hna hin thla nan kan campiak lawng si loin hiti kan i hmuhnak hmanh hi thil tampi cawnpiaktu nan rak sinak kan hmuh caah hin kan i lawm i cun kan mino pawl zong tutan ah hla kan sak dan zong ki ṭhatum tein kan sak ko. E kannih cu a ṭhangka mi tete kan vun si tikah hin solfa na kan vun tawng kho rih lo sihmanhsehlaw kan aw ṭhat le ṭhat lo nak in khan kan hla bia tete le kha nan sin kan khawhmi le nan thazaang si hram seh ti kha kan vun duh ca khan le cun hika zawn ah 10 million pulpit cung zong ah cun kai ve hna seh kan ti pa e mah kha si lo khan hika zawn e anmah zong pulpit cungah te zumtu an hmuh bal lomi nu le pa le hawi le kom sinah ca an vun hman khawhmi te hna kan vun hmuh caah hin kan i lawm i a zaazaan ka chim bantukin hika tiang kan rat rat khawhmi hi kan rak phak khawhmi hi kan nih caah cun Pathian a kan umpinak he a si tuk cang. He hika zong kan vun ummi kan rat chan vialte hi cu Pathian nih a kan umpi hrimhrim la ti kan zumh i tu tiang zong a kan umpi i cu a tlamtlinnak zong cu nan mino lei in nan kan welcome ning le nan kan dawtnak ruang khan si ko ti kha vun chim ka vun duh. A vun sau ngai cang i mah vial hmanh kha micheu phungchim can si cang lai na te khan kan i ton kan i tlawn a si ca khan sau nawn te ka vun chimnak kha a vun si. Sicun tuchun ah hin vun i ruah ṭhannak si ti ka duhmi cu zan zan kan chim bangmi khan a sau deuhpi tu khan kan vun chim ṭhan lai i Pathian bia upat ṭihzahnak tiah khan kha a kan ṭhut zong sau cah khan kan vun dir hna le i Pathian bia hmun ka te kan rel ṭi hna lai. A sau pah lai. Kan hmu kho ma? Kan hmu kho lo cu kan Bible zong kau na si law a hme pakuan khan a dongh tiang 22 tiang kha sau nawn te kan rel hna le e sau dawh na rel tikah khan na lung chungah khan a tlau thluahmah lai na te khan 22 tiang kha a biafang tete kha ruat bu tein rel hna sih ti kha vun sawm kan duh hna. Khulrang in kan zapi rel hna seh. Khulrang in ka sinah ra law ka duh. Demas cu tuchan vawlei he an i duh i Si kan zapi rak ṭhun hna usih. Si tu tuchun ah hin caan zeimawzat i ruah hna usih ti ka vun duhmi cu a rian caah santlaimi profitable for service ti kha tuchun ah hin vun chim ka duh. I Ka siaherhmi tete hi tutan ka vun i ton ahhin a vun um pah i nan Khrihfabu ca zong siseh cun nan rianṭuanmi ca zong ah khan ka siaherhmi a vun um pah ko na te khan hi hika zawn nih hin a vun khen pah dih ko rua lai tiah kha ka vun zumh ca khan hi kong hi ka vun timh ṭhannak ka si i cun atu lio i Pathian vel chung i ṭhan nan herhnak na pastor te nih an in chimh hna nak zong ah khin hi hi aa vun pehtlai ko rua tiah ka vun ruah cah khan tuchun ah hin ka vun thimnak kha a si. Khrihfabu, Laimi Khrihfabu siseh Mirang an si zongah Khrihfa nihin ni ah hin kan i ṭhithruainak le kan zumhnak le kan i pumhnak zoh ṭhan lengmang tikah hin a bikin Laimi Khrihfabu hi nihin ni tiang hi CBC USA level in siseh cun Khrihfabu chung hrimhrim zong kan i hruai ning hi lungtlin lonak lawng te khi chim khi si peng ti lo cu lungtlin lonak lawng te ke zong ka chim ngai ve ka chim ngai ve. Hi ti dong kan kal awk a si, hi ti bantuk hi ti dong kan i ti awk a si. Pastor te le Khrihfa upa karlak man ah hin tu tiang ah hin pastor tampi nih he tiah an phalh cuahmah mi thil tampi. Khrihfa upa cu nan um awk si, mino hna ti nan um awk si, nubu zong ti mah hi nan nan um awk si ti pastor lei nih chimmi um, Khrihfa upa lei pawl nih khan chimmi kha um ve. I Laimi kan i ṭhithruainak Khrihfabu kan kal ning ka zoh lengmang tikah Korin khuami hi kan i lo ngai te khin ka ruah. Korin khuami pawl zong khi Paul nih ca a kuat hna tikah khin an buaimi khi a tam tuk. An buaimi tam tuk i pakhatnak hrawnghrang an buaimi cu Paul le Apollo le ti Jesuh Khrih ti bantuk ani kei cu Paul lei ka si kei cu Apollo lei ka si ti bantuk hruaitu kha ani a ṭha deuh ani a ṭha lo deuh ti bantuk khi kan i ceih lengmang tu tiang zong ka si ko lo ma ti ani cu ka uar tak ani cu ka uar tak ti na uar deuhmi chim caan khi tu lio hin kan hmang ngai rih kan nu le pa zong nih Laimi zong nih minung hi kan Pathian nih a kan hman a kan hman dan aa dang cio ti kha thei lo in khan biachim lei a thiam tukmi pawl kha mi cheu cu kan rak uar tuk hna. Music lei a thiam mi kha kan rak uar tuk hna. Cawnpiak a thiam mi kha kan rak uar tuk hna i kha bantuk lei a thiam lo na tein a rian ah aa rak pumpemi a lang lo in rian a rak ṭuanmi tampi kha cu kan rak uar lem hna lo. A fawinak in cun hruaitu khi kan peihter hna. Mipi nih kan peihter hna. Tu tahchun hika zawn zong a siamang le na senior zong ah hin anih cu an a ṭha deuh ti bantukin a ceihmi zong kan um kho men. Cucu a puitling lo ngaimi Korin khua bantuk kha kan rak si. Misurhang dinnak kong te hna, holh theih lo kong te hna khan an i ceih i nu pawl dirhmun kong te hna khan an dirhmun i vun chim ah khin cun ṭhit umnak kong te hna khan an buai taktak si. Korin kuat khat ah a ngan pakhat in 13 karlak 14 vialte ah khin an buainak lawng thawhṭhannak kong te hna khan an buai. A leng ah kan si a chung ah khan an buai zungzal tik i a fawinak ka chim ahcun anmah chungah khan piahtana a tam tuk. Nannih cu na si ti lai tiah ka zum lo. Natin Laimi Khrihfabu tampi cu kha khan kan i bat rih ko. Kan i bat rih. Hi tlangtar he kan Khrihfabu le ka dangdang zong ka vun chim tawn i ka siaherh bikmi cu Korin khua ah hin tang ti hlah usih ti ka si. Korin khua hin tang ti loin khan chuak usih law rian taktak ṭuan hna usih. Thessalon khuami bantukin Philippi khuami bantukin rian taktak a ṭuanmi kan si hi a biapi taktak. I pakhatnak ah kan hmuhmi cu a rian ca i santlaimi kan si khawh nakhnga ding caah hin pakhatnak ah hin vun zoh ka duhmi cu available for the field. A rian ca i santlaimi kan si na si khawh nakhnga ding caah hin pakhatnak a biapimi cu available na si hau. Pathian nih aan kawh tikah available na si hau. Available ti cu kan fiang dih ko cu ti kan fiang dih ko. Mah ni ah na ra kho lai maw? Mah ni available na si la maw? An kan ti i si ka ra kho ko lai, caan ka pek kho ko lai tiah kan ti. Appointment kan an kan pek tikah rian a rian nih kan kal tikah mah ni kha cu available ka si lai lo, available ka si lai tiah kan ti tawnmi available availability timi te khi available rak si hau. A rian ca i santlaimi kan si khawh nakhnga ding ca cun available na si kha a hau. Hika zawn ah hin Paul nih Timote kha ca kuat. A timi cu Timote ka sinah khulrang in rak ra tiah khulrang in rak ra. Demas cu tuchan vawlei he an i duh i a ka zamtak ai. Zei nih dah Pathian caah available a kan siter tawn lo ti si ahcun vawlei he kan i duh caah a si. Vawlei na tleichan deuhdeuh paoh ahcun Pathian caan available na si kho lai lo. Nangmah duhnak, nangmah taksa duhnak maw, nangmah khuaruahnak kha biapi deuh ah na chiah chung paohpaoh cu Pathian caah available na si kho lai lo. Pathian ca i hmantlak sinak ding ca hin tungsan hal tungniam le a zeihmanh aa sai lo fim le fim lo aa sai lo muidawh lo muidawh lo aa sai miphun zong aa sai lo kan lungthin chungin available kan si kha hau natin cu available kan si tun lo nak a ruang cu zeicah a si ti si ahcun vawlei nih a kan tlaihchan deuh caah si ko. Zanzan zongah Damasku kan chim. Vawlei na tlaihchan ahcun Pathian ca available na si kho hrim hrim lai lo. Pathian nih a hman khawhmi hna hi zei a hman duhmi hna khi a fimthiam cangmi zong khi an rak si lem lo. Timote zong kuatkhat chung a timi cu inn nganpi chungah khin um tampi an um tiah te. A cheu cu tlak an sermi, a cheu cu lungvar in sermi an si tiah te. Nini ka chan la cun pakan phunphun kan ngei chati Pakan phunphun kan ngei. A caan ah cun tuchan mino le pawl le bang cu pakan ṭawl an zuam lo tikah khan ṭaka tung hna kha an hmang ko si ti hlonh colh awk ah khin. A caan natin a caan ah cun pastor te hna maw upa deuh kan ti lam ah rawl na rawl hrawm na kawh tik hna ah pakan tleu deuh tete kha na hman. Pakan zong khi kan hman ning kha aa dang cio. Sihmanhsehlaw khi vialte khi ṭaka tung Walmart in na cawkmi zong siseh cun a tleu in tleumi ṭawl haumi pawl zong kha siseh zeitik lawng ah dah na man khawh ti siseh a thian lawng kan na man khawh. A thian lawng ah khan available a rak si kho. A thiang lomi pi kha zeitluk i zei ka ti lai sui in sermi pakan hmanh siseh law na mang kho lo. Cun zei ka ti lai umthur nawn te a nak nawnmi te a chunglei kha a rak thian ahcun sui in sermi a thurmi nakin cun kha chung te khan ei na duh deuh ko lai. Pathian nih hin a hman khawh lomi minung kan um lo. A biapimi cu kan nunnak hi Pathian nih a kan thianh khawh i amah ca i available kan si ding hi a si. Demas cu Paul sin in a zam tikah a zam Paul sin in a zam tikah khan Paul khi a kaltak sawhsawh khi rak si lo cu. Zeidah a kaltak kan ti kha pakhatnak ah Pathian bak kha a kaltak. Pahnihnak ah Pathian rian a kaltak. Pathumnak ah Pathian innchungkhar vialte kha a kaltak hna. Vawlei he nan i duhdo ahcun hi na pawng i a ṭhumi pawl zong hi nikhat khat ahcun puk tiah na kaltak caan hna khi phan kho men na nun na te lo ahcun. Demas cu Paul pawngah a um ko na tein Paul kha a kaltak ṭhiamṭhiam ko. Paul hna cu nihin ni kan chan tiang kan upatmi Pathian rianṭuantu ṭha si. Hika zawn inn i hika zawn pastor te ṭha ṭha pawng nu um zong ah hin i sehchiah duh hlah. Vawlei nih aan dawh khawh ṭhiamṭhiam. Hi inn ṭhapi chung in na um zong ah hin i sehchiah duh hlah. Na kal kho ṭhiamṭhiam ko. Pastor ṭha tukmi pawng i kan um zong ah hin vawlei nih hin a kan dawh khawh ṭhiamṭhiam ta ko. Vawlei nih hin aan tei khawh ṭhiamṭhiam mi a si. Sihmanhsehlaw zumtu cu vawlei a tei khomi kan si. Cu vawlei teinak cu Jesuh Khrih rak zumh zungzalnak le Jesuh Khrih rak i tlaih zungzalnak kha si i cuti an i tlaih tikah cun zanzan tete khannak bantukin zu le sa nih a ciahmi hna vialte zong khi Pathian vel nih cun a dawh khawh lomi hna zong an um fawn lo. Jesuh Khrih he ti an i ton paohpaoh ahcun zei bantuk sualnak vialte zong khi ningzak lo tein Pathian hmaiah an rak ratpi khawh ti ko. A rak mak tuk Pathian dawtnak le Pathian vel hi. Available a kan siter lotu cu vawlei he kan i duh cah hin a si. Hika zawn ah hin zeitluk in dah Pathian mi fa hna available an si zoh hmanh u. Paul nih Timote kha khulrang in rak ra tiah ti. Khulrang in rak ra. Paul nih a duh paoh in kha Timote rak ra tiah ti kha cu. Na rat tik hmanh ah khan zeitin na rak ra tiah ti. Khulrang in rak ra tiah ti. Paul nih khulrang rak ra ti ti ah khan Timote nih ziah nangmah cu zei naa rel keimah ngaingai Khrihfabu hruaitu ka si ve tung khulrang in rak ra ti te hna ti cu ti khan a ta bak lo. Timote nih e te te ko toidor tein a si a cohlan. Cun na rak rat ti khan zei ka angkileng rak ka put pah tiah ti rih. Angkileng put hna a fial. Nin nih rian Khrih pastor te nih rian kan fial tikah mi cheu cu kan i nautat pah chon ti tio. Rian fa tete a si natein kha rian fa rian fa tete a khan available na si lam. Na mui na zoh tikah, na pumrua na zoh tikah, na fimnak na zoh tikah, a ke cu hi bantuk thil te hna a tuan dingah kaa tlak lo. Ziah na ka nek ko ee ti bantuk ruahnak lungthin a ngeimi kan si ahcun nan tlangtar hoih in ka chim ahcun vel chungah na ṭhang kho zeitik na ṭhang kho lai lo. Vel chungah na ṭhang kho lai lo. Thil fa tete angkileng rak ka put ta tiah khin e siseh khulrang in rak ra tiah e siseh available kan si hau. Hika a timi cu Christian cu Galati ram ah a kal i Titus cu Dalmatia ram ah a kal. Hihi anmah te an kalmi ka si lo cu Paul nih nang Christian ka cun rak kal Titus nang ka cun rak kal tiah ti ta Luka nang cu ka sinah um tiah ti. Tychicus kha Efesa khua ah Efesa khua ah ka kalter tiah ti. Efesa khua hna kalter hna. Cun a tang a ti rihmi cu Aretas cu Korin khua ah a um i Tromas cu a zawt caah Miletus ah ka kal ta. Khuasik tlak hlan ah rak rat i zuam. Khuasik tlak hlan ah rak ra. Anih cu ka cun ka tan tak hna. Paul nih a duhnak paoh ah hin a chiah khawhmi hna rianṭuan hawi an si. Tuchun zong hika cu a ṭhumi vialte BBC Khrihfabu vialte hi pakhat le pakhat rianṭuan hawi lawng te nan si. Rianṭuan hawi lawng te nan si i mah tikah hin nang zeihmanh ṭuan lo pi in na um ahcun a pam tuk lo maw? Na pastor te nih an in chimhmi an in chimh hna tikah nang zaangfah tein inn rak kan thianh piak ta ti an in ti tikah Zia ka inn khi na hmu lo maw ka motor hi na hmu lo maw ka tang ka bank kan biah la maw hi bantuk rian fial awk ah hin hi bantuk te hna rian ṭuan awk ah hin aa tlak ah na ka rua ka chim duhmi nan fiang ko lai kan lungthin hi aa open maw available kan si hnga maw Bible siang kai lio ah class pakhat ka uar ngaimi cu second man ti si. Second man timi cu zeidah si ti si ahcun how to be assistant pastor ti ka si. Assistant pastor zeitin na ṭuan lai ti ka si. Assistant pastor nih si zeitindah senior pastor khi a upat a pek le kan siapa nih a kan chimhmi cu cangpui rak cangpui a kan phitter i Assistant pastor i a rian cu tete option pali a kan pek. A kan pek i pakhatnak cu assistant pastor a rian cu Pathian rian ṭuan. Cun pastor pa rian ṭuan. Pastor pa ca rian, a senior pastor pa ca rian ṭuan. Pathumnak cu mipi ca rian ṭuan. Cu palinak kha cu a khi a dangpi khi a va chim sawhmi kha si. Mah pathum kha a rian ah khin laklawh ngai khin mekhun kha rak ra. Assistant pastor cu te kan phit cio tikah pastor si ca kan Pathian rian ta tuan la kan ti Pathian rian kha kan za dih. Micheu cu mipi pe mipi ca pe thimmi si cu mipi kha an za dih. Atin kan hawipa pakhat nih cun pastor kha rak za, a senior pastor kha rak za. Assistant pastor i a rian cu mipi pawl ca rian tuan zong Pathian ca zong rian tuan si lo te. Assistant pastor a rian tuan cu senior pastor pa ca rian tuan ka si tiah te. Zeicah? Senior pastor pa nih ṭha tein annih cu Mirang lei cu annih cu senior pastor vision an kal caah khan kha vision kha a tlamtlin khawh nakhnga ding caah khan assistant pastor nih he tiah a rak bawmh ding le Khrihfa upa vialte nih an rak bawmh ding kha a si i cuti an kal tikah nihin ni ah kha bantuk i a kalmi Khrihfabu cu a karlak te cun Laimi Khrihfabu cu Satan nih a doh lengmang mi si caah piahtana cu um pah lengmang ko lai na tein sianginn hna an dir mission na tampi an thlah. Ka chim duhmi cu zeidang si lo hruainak kong si lo khin lungput kha si. Lungput. Senior pastor pakhat pakhat pa lebang nih a chimmi cu kan senior pastor pa leng a chuah te kan si tik hmanh amah lawng ka chuahter bal lo te. Cun keimah ka chuak hmasa bal lo rian dah um lo cu amah he a chuak le a inn leng tiang khin ka va kal i a motor kutka tiang khin ruah te na sur cun ni thong ka chimh piak te te. Mah tikah khan an ka an khan ngandamnak an hmu i mah tikah cu rian an ṭuan rian an i bawm ṭi. Pastor pipi an si ko na tein an senior pastor caah khan toidornak lungthin available an rak sinak hi a rak mak tuk. I hruainak kha cu a biapi ko na tein i hruainak ah khan zeidah a biapi deuh ti cu lungput kha biapi deuh. Tuchun zong ah hin hika zawn i ummi vialte hna hi hi BBC Khrihfabu caah zeitluk in dah available nan si. Kan pawngkam Mirang pawl cu nan hmuh ko hna lai lei bantuk te khan zinglei nazi pahra hrawng khan i pum pakua le cheu hrawng hrang khan Bible study hna an thawk. Nan hruaitu te nih kha pahra kan i pum ve lai. Zanlei ahhin tihin program um caah tiah hruainak he ahkhin pumh caan hna ka thleng hna seh law available nan si hnga maw? Hi inn le lo ah hin cucu bet a hau kan ministry ca kan ṭhancho lonak ca le hi pawl hi tuah a hau ti bantuk i an in ti hna tikah minung pazat dah available nan si hnga? Hi Khrihfabu thlarau lei nan ṭhawn nak hnga ding ca le rian tampi Pathian ca nan lim khawh nak hnga ding caah nan pastor te le mino hruaitu le nubu hruaitu ti bantuk nih rian tete kan tuah lai an ti tikah hin minung pazat dah available nan um? Sawm nan har tuk tawn maw? Hngah nan hau zungzal sual maw? Availability. Pathian ca santlaimi kan si khawh nakhnga ding caah pakhatnak kan biapi mi cu available kan si hi a rak si. Cun pahnihnak ah cuti i available Pathian rian i available kan si tikah rian kan hun ṭuan cang. Rian kan hun ṭuan tikah cun a biapi tukmi cu rian na ṭuan tikah hin a fawi bak lo. Mah ca hin enduring in the field in khawhnak na rak ngeih ngai kha ka hau. Pathian rian ah khan available na si i hmunthur te nin charter hmunthur na vun char na vun char i mah khan a har tuk ahcun phuk tiah chol chol le chuah ti lo faten kha mazer na kan tuah piak ko than hnga maw ni ti te khan ah mah caan khe ka man men la lo e hei ti hrawng hrang e a rian na ṭih ruangah khan kaltak i manh ti lo a fawi te i manh ti lo a fawi te a harnak a caan ahcun ti vawlei nih a kan tlaih ruangah khin vawlei he biaknak he a cawhmi Laimi kan tam ngai cu biaknak khan kan i pe pah ko kan lang pah ko kan i tuah pah ko na te a caan le vawlei lei nih a kan dawh caan ah khin available kan si tawn lo i cun a har deuh lebang ah khan cun available kan sinak kha zei ka ti a tlau i enduring a ruang available kan si a tlaunak a ruang cu in khawhnak kan rak ngeih lo caah kan si kan in kho ti lo. Thutden voi hnih voi thum nin thialter hna ahcun voi linak ahcun na phet thluahmah cang lai. Na phet thluahmah na zuam ti lo ahcun. Kha zeicah na si ti si ahcun kan rak in khawh lo caah kan si ko. Pathian caah Pathian caah tiah voi a hram hrawk cun na vun na vun pe lai. Pathian sunparnak caah na vun ti na vun pe lai na tein na vun celh lo phun te rian a si ahcun khi phetsawnnak kha na kawl thluahmah cang lai. Ah mah ni cu sorry bak si ka manh lo te na vun ti te ko hna lai. Mino upa ka tuan lio hrawng hrang e lai le siseh hika a bik in hika zon US hrawng hrang ah hin Indiana ka um lio bia ka theih mi lakah ka rem lo bak mi cu kan ba tuk sual lai ti kha si. Nan bang ve ko men la ti ka ruah. Khi tlawmpa kan vun tuah kan ba tuk sual lai ti khi an chim lengmang ai khi zei ka ti lai kei ka chelh phun salo. Kan no lio lo bang ahcun Laitlang a Hakha khin zan thum te na he zei ka ti lai mithi na khin rak doi tawn si tio zan thum pe pe te na kan rak doi e zan ko doi hla kan rak sak nu khin a thai zing zing ka khi lakpak ti le chang kan e kan e thlan cho na kan rak kal e thlan kan cho e cun kan kan thlan khor kan vun chiu ding kha tha a caan ahcun zei ka ti lai zan thum te na hi mithi an rak pe caan ahcun kan hawi le pawl kan i sawm hna i kan kan Hakha cu kei ka lungput ah khan Hakha Siama Sui khen khan nan thei ma thei lo dek Mirang a thiam ngai mi kha amah nih khan a rak ti bal mi ka lung a fak tuk mi cu kan kan siangngakchia nu te an sifak ngai i anu rak thi i hohmanh ṭhutpi tu an rak ngei lo tiah te ṭhutpi tu an rak ngei lo i zingka khan ka rak kal i ṭhutpi tu hohmanh rak ngei lo i ka thinlung tuk i sianginn ka va kal i siangngakchia vialte kha ka rak kalpi dih hna i an inn ah cu kan rak ṭhutpi dih hna tiah te mah te kha ngakchia lio te a rak ka chim ka lungthin ah a rak cam tuk i Hakha te na kha cu ka ke in ka cul khawh dih tikah khin Hakha mithi umnak paoh ahcun zan thum si zongah zeitik hmanh hrelh ka duh lo ka theihmi an si le si lo zong kha ka ka care lo i mithi in paoh khan ka rak doi zungzal toi awk si ahcun e mah e kan no lio ahcun kan kan thazaang cu kan i thei ko cu. tlawmpal khua kan vun khan e kan ba tuk sual lai ti hrawng hrang an vun ti ahhin ka rem lo phun mi ngaimi bia si. Mino le mino cu chim lo Sunday school pawl hmanh khi camp kan tuah na hin zei ka ti lai Bible ca nan zah hau ti bantuk kan caan hi a tet ngai te kan tak tuah kan ba tuk sala ti zong um bal lo. Ngakchia cu kan hruai hna paoh khan cun available kan so tangka tampi kan pek hi cun Pathian bia cawn kan ra hi te thazaang ṭhatnak tun kan chimh hna i mino an si zongah Sunday school an si zongah hin cet ngai khin midang i kan ba tuk sala ti an phan mi pawl kha kan nih cu kan tuah lengmang kan ba pah ko na te khan kan tuah khawh fawn ko. Ka chim duhmi cu zei ka ti lai intuar khawhnak he a tawi tuk tawn. Pathian rian kan ṭuan tikah hin inn hi a har ngai. Paul i a inn dan cu hika timi cu Dar soser Alexander nih khan ka cungah harnak nganpi a tuah. Bawipa nih a rianṭuan ning in a cham ve te ko lai. Cun nangmah zong amah cu i ralring, zeicahtiah kan bia kha fakpi in a domi a si. A do zungzalmi a si. Atu ka chimmi rian i fialnak i intuar khawhnak zong kha micheu ca cun enduring ah khan kan rak chambau ngai. Cun micheu cu kong ceih kan kong an kan kong kong chia an kan ceih tuk hoi. Kha bantuk intuar zong kha a rak har taktak rianṭuannak ah hin. Paul te nih an rak inmi cu kongchia ceih lawng si lo a rian ca i an i pumpek ning zei bantuk rian a si paoh ah a thil thuam zong a herh ahcun aa thleng ko a herh ahcun zan khuadei zong ka ba ti zong um thlichia le tilet lak he tiah a vak i Pathian bia ca khan zeitluk in dah enduring in khawhnak a ngeih kha kan hmuh. Kan nunnak hi thi i tah tikah hin chim tlak lo ka si. Hika zawn a timi cu Dar Soser Alexander nih hin kan bia a kan doh tuk tiah ti. Dohdalhtu hi rak um zungzal ka si rianṭuannak ah hin. Hika zong pastor tia zong hi dohdalhtu an ngei kho men. A poi tukmi cu rianṭuan ti kan si na tein tahchunhnak ka siamang le nan senior hna hi zei ka ti lai minung an si ve caah a caan ahcun an chimmi hi an ruahnak hi a siamang thin a ṭha deuh lo ma kan senior ti a ṭha deuh lo ma ti i hnih rian i hnih kha cu a phung si ko. Natein a leng ah he tiah an kong chia rak rak chim lengmang a poi tukmi cu rian ṭuan ṭimi chungkhar kan si ko mi kanmah le kanmah kan thang kan i chiatmi kha poi tuk cu. Hika zong kanmah chung rian ṭuan ṭimi kan si. Midang nih kan ceih ah khin cun ah a si tahchun nan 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 pastor te kong an ceih hna zong khin ah a si tak si tak vei ah ti va khi va kilh kam le an si lo ti va chim piak len zong khi a poi lem lo na tein a ka siseh vei thla kan rak cam piak hna le kan i chim la ti bantuk nan nan va kilh kam hna tu kha cu a za ko. Atu cu Khrihfabu chung tu ah khin si pakhat le pakhat tu kha kan i do. A poi tukmi cu mah si. Hi bantuk hi a um lo ding hi nu le pa vialte hna zong kan i ralrin taktak hau. Kan cawng cuahmah, kan kal cuahmah, kan rian kan ṭuannak a tlamtling lomi zong tampi ko lai. Khi vialte zong khi kan i theihthiam lonak tete hi ti deuh a ṭhatnak um ahcun kan ti zong ah khan i chimh ding sana tein a chung i a doh in rak doh timi te khi a um cu. A doh in rak doh timi khi a tongmi cun nan theih lai. A doh bak an i do. A chimmi ka ti tawn. Keimah zong nih ka ton ka ton bal ve khi mino upa hna ka rak tuan lio ah khin. Ka ka chim bia a ṭhat ko zong ah khin keimah ruang ah khin an duh la lo. Zeizei dah si ka timi cu aw a kung nih a ngei a kung kha an zoh. Siamang nih a chimmi tluk a ṭhat zong ah khin amah a kung hi nan duh ti lo ahcun a ṭhami sin khan nan cohlang duh ti lo. Kha bantuk kha a tam taktak a si. Minung Khrihfabu tampi nih mah kha tu hi an ton i a chunglei Korin khua buainak kha a um peng rih ko. Korin khua buainak kha um peng rih ko. Dohdalh mi pakhat nih kan kong chia an vun chim i kan ṭhat lonak an vun chim tuk te vun na theih ah khin cun minung lungthin ah mah bantuk chim khawhnak zong kan ngei cio ko cu ti. Inn hi a rak har ngai. Natin Paul nih aa fianmi cu zeitin dah ti ti si ahcun Khrih ca i rianṭuan thiah kan si nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih tete philh hna hlah sih. A ca i temhinnak hmuh ding zong hi Khrihfa kan sinak ah hin aa rak tel chih. Na chawva a dih heu deuh ko men lai. An dawh deuh thluahmah ko men lai hi Pathian rian caah. Na thazaang hi Khrihfabu ruangah an dawh deuh thluahmah ko men lai. Uh, pastor pa pakhat nih a ka chimh i anih a rianṭuannak in pakhat pa nih mirang pa nih a rak bawmh i zeitluk in dah aa pe ti si ahcun ki inn saknak caah hin a inn bak a ka zuar piak tiah ti. A inn bak a ka zuar piak tiah ti. Kan umnak Phoenix i Khrihfabu pakhat zong khi upa deuhter lei pawl an inn i um kho mah te um kho ti lomi pawl zei ka ti lai senior care sin i a va um hau cangmi pawl nih khin an inn khi an take care khawh ti lo tikah an zuar an zuar tikah khin Khrihfabu nanmah nih zuar ula nanmah nih nan hmuhmi vialte lak ti u kei ca ka upa cang zeihmanh ka herhmi um ti lo te inn inn te hna kha an pek ko hna. Khrihfabu i hruainak a biapimi tu cu Pathian rian bak kha rak ṭuan kha si. Pastor le Khrihfabu kan rian cu Pathian rian kha ṭuan thluahmah kha si kha Pathian rian hi hika zaw cungah hin kan kan buainak kha zei ka ti lai silhnalh khi salo cu hi nanmah vialte hi khi lenglei ah Pathian rian kan in ṭuanpi hna ding khi a si i kha Pathian rian kan in ṭuanpinak hna khan nan harnak le kan i dawhnak kha um lai. Hi hmun dang Pathian bia a thei lomi hna sinah tampi kan thlahnak ah tuzan tu atu ah hin mission kal uh tiah in ti hna usila nan chol dih ko lo cu nan kal kho lai lo cu. Natin mission a kal kho ding minung sersiam le cun a kal khomi an um ahcun anmah kha thazaang va pek i rian va ṭuanter khi a si ko. Kha bantuk i pumpeknak available nan si khawhnak le tangka nan sian khawhnak i tangka nan tangka a dih deuhdeuh tikah na ngeih a chiat lo i endurance te na ngeih khawh tu khi phungchimnak siseh hla in siseh thazaang kan in peknak kha si. Paul nih timi cu asinain hi thlarau rothil a kengtu kannih hi tlak um bantuk men kan si. Cu nih cun thil ti khawhnak ṭhawnnak hi kanmah ta si loin Pathian ta a si ti kha a langhter. Pathian rian ca i in khawhnak kan hun ngeihmi vialte le kan pekmi vialte le an kan thangchiat zong i kan leh hna lomi vialte khi kanmah ṭhawnnak si loin Pathian thawngin khin kan rak ṭhawng kho ṭhiamṭhiam ko. A timi cu khatlei khatlei in an kan rial dip lengmang. Sihmanhsehlaw kan kek ngaingai bal lo. Lung, lungawṭawm in kan um tawn, sihmanhsehlaw kan hnabei a dong bal lo. Ral tampi kan ngei, sihmanhsehlaw hawi pakhat loin kan um bal lo. Ceite in an kan ṭhuat tawn, sihmanhsehlaw kan thi taktak bal lo. Thi a thiammi kan tak cungah hin Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal. Zeicahtiah hi kan tak ṭhiamṭhiam ah hin Jesuh nunnak zong cu a langh ve nakhnga si. Tiah te Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah biapimi cu Jesuh nunnak a langh hi si ko. Mah caah cun ka nunnak ah um tuk i thluachuah taktak timi hi zeidah si ti kha ka hal i aw thluachuah taktak hi rumnak fimnak le ngandamnak hna rak si ṭung lo Khrih nun pei rak si ko kha Khrih nun ngeih te hi pei thluachuah taktak hi si ko si si ti kha ka nunnak ah fian tikah tuchun ni trio hi kan rak ngeihmi te zong ka si nun ah hin thluachuah taktak timi hi inn ṭha lo ṭha rak ngeih zong ka rak si lam lo Jesuh Khrih nun rak ngeih te hi thluachuah taktak hi si ko dohdalhnak tampi ko lai. Sihmanhsehlaw a biapi mi cu a dongh tiang kan kal i rian kan hma kha kan lim khi a biapi tuk har ko lai. Dohdalhnak tampi lai kan sung khi kan kan dih heumi zong tampi ko lai na tein kha kan dih hau heumi vialte an kan thangchiatnak vialte khi nun thlennak a va si i ramthar tampi kan lak hi a biapi tuk. Rian kan ṭuan cuahmah mi kha an kan doh lio ah ngol lo in khan, cun a har tuk zongah, kan sifah tuk zongah ngol lo in khan rian kan lim tiang kan ṭuan hi a biapi tuk. Lohma kan i thawk cangmi kha lohma ṭuan awkah available kan si hau. Cu kan ṭuanmi cu kan thawh lio a har hrimhrim ko lai. Mah kan a harnak kha kan in khawh kha hau. Kan in tikah khi achieving kan tei biapi tuk. Theipar kan va hmuh kha biapi tuk. Hi ka zawn ah Paul nih timi cu Biaceihnak hi ka chuah hmasa bik ahcun ahohmanh nih an ka dirpi lo, an dihlak in an ka zamtak. Pathian nih sual ah relpiak sawh hna hlah seh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka umpi i Jentail mi vialte nih an theih khawh nakhnga thawngṭha cu tling cikcek tein chim khawhnak thazaang a ka pek. Cun chiandeih ka chung khan a ka chan. Cun Bawipa nih ṭhatlonak vialte chungin a ka chuah lai i him tein a vancung pennak ah cun a ka luhpi lai. Rian kan lim khawhnak khi kanmah ṭhawnnak pakhat hmanh a rak tel lai lo. Pathian lila si ko lai. Na dih heumi vialte, Khrihfabu Pathian rian ca na pekmi vialte khi keimah nih ka pek na ti ahcun na pekmi a tam tuk tikah naa sum te men lai. Natin Pathian ca si. Pathian nih Pathian chaw ka pek chinmi si tin na fian ahcun zeitik hmanh ah na na thih lai tiang zong na pe zungzal ko lai. Rian na ṭuanmi zong khi a har tuk zong ah khin Pathian ca si. Pathian nih a tuah khawhnak a ka pek ca si. Pathian nih ngandamnak a ka pek i ka ṭuan khawhmi a si ti na fian ahcun zeitik hmanh ah na ngol la lo. Kei bal nih ka ṭuan timi lungthin na ngeih bal te ahcun rau lo ah na ngol sual ko men hnga. Rian lim tiang ṭuan dingah Pathian nih rian khinhmi kan si. Pathian rian kan ṭuan tikah hin Pathian nih a kan umpi. Chiandeih ka chung in a ka chuah tiah ti. Chiandeih ka chung a ka chuah. Kan harnak vialte zong ka Pathian nih theih dih ko. Nan retheihnak vialte zong ka Pathian nih theih dih ko. Kanmah nih kan tuah khawhmi si lo. Pathian nih tuah kho ding in a kan ṭhawnter ca tu khan a si. Kha ṭhawnnak kha Pathian nih pek a kan duh. Sihmanhsehlaw available na si maw si lo ti kha biapi tuk zungzal. Kha available na si hnu ahcun na ruan na ṭuan taktak tikah a harnak kha tampi na vun hmuh hoi lai. Khi a harnak na vun hmuh khin in khawhnak rak ngeih hau. Khi in khawhnak na vun ngeih tikah naa theih dingmi cu hi ki innak vialte le ka tuarnak vialte zong hi keimah ka si lo, Pathian nih a ka umpi ko. Hi lio zong ah hin Pathian nih a ka, a ka limpi ko lai ti na zumh ahcun dongh tiang rianṭuan khotu zumtu ṭha na si ko lai ti kha thazaang pe kan duh hna. Pathian umpinak hi na nunnak ah na tep taktak bal ma? Pathian nih a ka umpi bak ko timi te khi na nunnak ah khin zeitin khin dah na, na teh tawn? Voikhat cu ka nun tlawmpal te kaa mun hrawmh ṭhan hna le lai le khin alu lo kan rak ngei. Keimah lawng ka rak kal. Ka rak kal. I, Lingrang lei khin si ruah bak khi a rak sur i thlam kan rak ngei lo mah cun alu lo si. Thlam a rak um lo i ruah bak a teh ning a thawng zong a thei. A mui dih. Ka zoh i ka tlun tak la ka ti na ti ka tlun tak zong ah khan ruah nih a ka dawi colh ding ka si. A ka dawi a ka phat ding ka si. Pathian sim ka thla ka cam. Pathian khi ruah khi rak daihter ko ka ti. A hrang te a rak ra i duhsah tin aa ṭhial thluahmah ka sit phan bak lo. Pathian sin thla ka cam ve. Ka sit phan bak lo. Lailei cu khualtlawn kha hmanlung rak kal tawn ka sin an theih ko. Hmanlung kal tawn si i khuachung i hmanlung ka ci zong ka ri zungzal. Motor ka ci paoh ka ri zungzal. Mandalay le Hakha karlak kan i ci zong ka ri zungzal. Rangkun le Mandalay karlak kan i ci zong ka ri zungzal. Ka celh bak lo. Nain voikhat cu Mandalay in Hakha lei tlung ding kan si mah cun ka vun kai ah khin zeitin na ka um i ka kai pah te khin Bawipa motor ka ritter hlah ka ti. Motor ka ritter hlah ka ti Pathian sin ka thla ka cam. Mah zeitin Bawipa na min thang ṭhat ko seh ka chim lo Bawipa motor ka ritter hlah ka ti. Cu thawk in cun ni ni tiang motor rit ka ngei ti lo. Motor ka ri bal ti lo. Khi lam a kuai tuk i a ri tu nak ke Mandalay le Hakha karlak motor zeitluk aa ci zong khan motor rit timi kha ka nun ah khan a um ti lo. Cucu keimah nih zei ka ti lai ka ṭhawn cak ka thazaang a ṭhawn cak ka si lo Pathian sin thla ka camnak thawk te kha si. Pakhat ka nun ah Pathian umpinak ka hmuh ngai rihmi cu Lai lei ahcun nazi zong cu kan rak ngei tawn lo i a caan i zingka thawh hauh caan ah khin Pathian sin thla ka cam Bawipa zingka nazi panga ka hlau ka te panga bak ka hlau ka cam zung ka herh cang ka cam na te ma kha ka cam ka cam zungzal peng ve lo na te ka herh taktak caan ahcun ke Bawipa zingka nazi panga ka hlau ka te a ka hlau bak a lam hau lo US kan rak phak ka hin tintan kan rak kai em ahcun to a keng tawnmi kha mah nih kha ka rak kho lo an ka ti ati ati ma chu keimah kha to an on an ka fial e mah cun zingka pariat ah khan vawh an hau o pakua hrawng vawh an hau e mah khi alam te na chu um cang ko chu mah cun US ah cun na ten mah zing kha bawipa zingka nazi pariat ah ka hlau ka ti US ka phan hnu zong khin zingka nazi pariat bak ah ka hlau Pathian umpinak he ka nunnak he khin zeiti maw te khin ka hmuh zungzal. Ka nu hi sif kan nih cu sifak ngai kan rak si. Voikhat cu ka u hi Kawlram le rak kal ding si tangka kan rak ngei lo. Ka chim pah lengmang tawn. Tangka kan rak ngei lo i le cu kan rak cawk i a kal ding cu tak ka sang tangka phun awk zeihmanh kan rak ka pa kha Malaysia rak um ve. Ka nu ka pa nih hin thlakhat ah voikhat a kan chawnh ah hin niruk ni le zarhpini hrawnghrang a kan chawnh tawn. Ni nilak a kan chawn bal lo zeitik hmanh ah kum mah can um cak hin. Mah le cu tangka chawnh zong cu rak har ngai cio te. Atu tangka kan ku u san awk kan rak ka nu nih thlacam hawi te kha a rak sawm i thla nithum ni bantuk a kal ding kha si. Nikhat ni bantuk hin thla an rak cam. Cun thla an rak cam i ka pa nih a thaizing ah a rak kan chawnh ko. Nihnih ni bantuk ah khin a rak kan chawnh i tangka kan rak kuat hna i ka cun rak hlam u law a kan ti. Amak taktak khi si kan nih kan caah cun Pathian bak khi si ko. Pathian umpinak khi kan nun in khin zeiti maw dah kan tehnak tete khi kan hrawmh bia hna si. Pathian hi zumh awk tlak dakaw. Tawi tete i nazi panga ka hlau ti man ah khin Pathian cu aa nautat lo a ka hloh bak ko cu. A ka hloh bak ko. Hika zawn Khrihfabu zong ah hin Pathian rian thiang a si ko ahcun Pathian nih thluachuah pek duhmi rian nan i timh ko ahcun zeitik hmanh ah a har ko hmanh ah ing ko u. Pathian nih an umpi hrim hrim hna lai. A lim tu zong Pathian si ko lai. A lim khawh nak ta nanmah tu hi hman an duh hna si. An hman tik hna hin amah sunparnak si lai natein amah sunparnak langhter tu, tu i an hman khawhmi hna cu laksawng zong an chiahpiak ve ko hna. Pathian nih rian lim lakin hin rian ṭuan hna seh ti a kan duh. Paul nih zeitinti a hme panga khin ka rak rel hmanh lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeitik caan paoh ah daite le khualu khuataw khak tein um ko. Harnak kha in i zuam, thawngṭha karhter kha fakpi in i zuam. Pathian nih an kawhchan rian vialte kha ṭuan. Tete. Paul nih Timote, Paul nih a thih lai te ah Timote a chimh takmi kha a si. Nang cu zeitik caan paoh ah dai te le khualu khuataw khak tein um ko. Chim duhmi cu fim hring te khan um ko. A hnu hmai kha zoh law dai te tu khan um law sihmanhsehlaw fim hring te khan um tinak kha si. Thawngṭha karhter kha fak piin i zuam. Thawngṭha karhter rian kha a chim. Vun tenh ta ka duhmi cu nihin ni ah hin nulepa cheukhat Korin khua bantuk i kan sinak cu khuaruahhar thil tuah kha khuaruahhar thil kha kan uar tuk a uarmi zong kan tam pah rih. Khi zei ka ti lai hei tluk ti bantuk Cun hei dam hei ti bantuk pawl kha kan uar ngaingai rih. Pathian nih hin kha bantuk khuaruahhar damnak ti bantuk le ruah a sur le sur lo hei ti bantuk hrawnghrang kha kan kan laupi tawn cu ti. Kha bantuk pawl kha a tuahmi an um ahcun kan upat ngai fawn hna. Natin Pathian nih hin khuaruahhar thil tuah a duh bikmi cu a thimi nunter khi si cu. Cu a thimi nunter si le thawngṭha na chimh hna paoh ahcun khuaruahhar khi a um zungzal ko lai. Thawngṭha bia khi a zummi hna ca paoh ah nunnak a si tiah ti. Zeicahtiah nunnak a si, mithi an si caah a si. Kha a thimi hna sinah thawngṭha kan chim tikah khin nunnak an mu kha khuaruahhar tuah ni kha khuaruahhar kha Pathian nih tuah zungzal a duhmi cu a si. Ni ni ah hin minung tampi nun a tuah ko. Kan nih nih kan i hmaithlak tawn lo. Kan uar deuhmi cu hiti vun ti i vun tluk hrawnghrang le cun zei ka ti lai a dam lo i dam thla ka cam piak ka dam hei ti bantuk hrawng kha kan uar. Pathian nih a rak uarmi cu mithi pa nih thawngṭha a vun theih tik i nunnak a hmuhmi khi khuaruahhar ah kan rak thei tawn lo. Khi tluk i khuaruahharnak ngan lian nganmi zong um lo. Khi tuahnak a ding ca khin cacawn zong hau fawn lo. Thawngṭha rak theih ka hau. Kha thawngṭha chimnak khan available rak si ka hau. Thawngṭha karhter kha Paul nih Timote a fialmi cu a si. Khi cu rian cu Paul, Timote nih ṭha tein a ṭuan khawh nakhnga ding caah khan Paul nih a nun a chimhmi cu a tang a timi cu kei tu cu raithawinak biakṭheng cung i a ka chiah caan a phan cang. Hi vawlei cung nunnak hi ka chuah tak lai caan a phan cang. Tlik zuamnak ah khan ka tha a dih umnak in ka chuah cang. A dongh tiang khitkhet in ka tli cang. Zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal. Atu cu teinak laksawng nih khan a ka hngah ko cang. Cu laksawng cu ka Bawipa dinnak bawi nih cu ni i a ka pek laimi dinnak sui luchin cu a si. Keimah lawng cu a ka pekmi ka si lai lo. Amah a langh lainak dawtnak in a hngaktu vialte zong kha a pek ve hna lai. Paul nih a nun in khan Timote kha a chimhmi cu kei cu tlik zuamnak ah khan a dih tiang ka tli cang, achieving in the field, a dih tiang ka tli cang. Raithawinak biakṭheng cung i an ka chiah lai caan kha a phan cang tiah ti. A fiangmi cu aw keimah tein a thi ding ka si lo he an ka thah cang lai ti ka chimmi cu. Paul nih a thih tikah hin Timote nih run thei seh ti duhmi cu ngandam lonak in le tar in tar thi in ka thi lo he sar thi Khrih rian ah dakaw thah ka si lai hi ti kha a chimmi a si. Nulepa vialte hna mino vialte hna zong zeicin dah Khrih rian ah na tlik lai? Khrih rian ca zeicin dah na pek lai? Na thih tiang Khrih rian cat na pe lai maw? Kan thih tiang, kan dih dongh tiang Khrih ca i kan i pek tikah teinak laksawng nih khan a kan hngah ko ti kha philh hna hlah usih. Teinak laksawng kan Bawi a kan khamhtu nih a kan hngah ko. Amah dawtnak in a hngakmi vialte nih an co lai tiah a ti. Mi vialte Pathian rian a ṭuanmi vialte hna nih an co dingmi laksawng a si. Tuchun ah hin sawm kan duhmi hna cu Pathian rian ca i santlaimi rak si hi a si. Na nunnak hi a sawhsawh mang bak hlah. Pathian rian ca hin na nunnak hi i pe ko. Khi cu Pathian rian ca i available na si i cu available na vun si hnu ah a harnak zong kha na i ni phunzai lo ten dai tein khualu khuataw khak tein hi an zainak hi soi sawsawhnak si maw biapi si maw hi nih hin a ka do sual hnga maw ti khualu khuataw khak te tu khan harnak tu kha i ni rian taktak a simi tu kha a dih dong tiang a ṭuanmi nulepa Khrihfabu nan run si ding hi tuchun ah hin thazaang pe kan duhmi na si. Pathian nih kan chimmi thluachuahnak kan pek piak ko seh.